si haholongan si tutuhamu sian nasaroha. Ainunga mangulahi tubuhamu dada sian boni na olo base-basean. Sian na manok tongdo. Binahen ni hata na mangolu jala na miani na sian debata. Ima sahat na. Puriani tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus. Halak Kristen ima halak paisolat di Portibion. Paisolat manang perantau. Paroikos. Adong namandokon pelancong. Peziarah di tengah-tengah dunia ini. Manang dia pe halak Kristeni maringanan, manang di huta, di kota, di tonga-tonga godang halak na heterogen, jala maragam jolma na niadopan, maragam ugamo, maragam adat istiadat, maragam budaya, bahasa, manang suku pe, halak Kristeni ikon do tartuju tu debata. Jala hasetiau ta dang taribangi i manang aha. Molo nunga tarajumi hita milik ni debata. Amen. Idok bahen didok ia halak Kristen. Didok Apostel Petrus naparjolo. Ayat 14 rodi ayat 16 di jolo ni turpuk tahun ima ngolu ni na digohi di bagasan Kristus na marpangoloyon jala mangolu di bagasan habadiaon. Jadi orang Kristen itu adalah orang yang memang hidup di dalam kekudusan. Alanya ha ala badiado debata. Ido ubahen ikon badia hita unang so hasurahak kita di tonga-tonga ningoluon. Nah paduahon di ayat 10 pitu ro di ayat 20 sada di dok. Ngolu ni halak Kristen ima ngolu na digohi Kristus. Ima ngolu na di bagasan hahormatan. Jadi orang Kristen dia harus hidup terhormat. Hormat nanaing dohonon na disi ima sikap parohau ni jolma na toktong jamot sadar aware. Ia dirina jonjong di adopan ni debata. Ia dirina jonjong di adopan yaka dongan jolma. Jadi hidup kita harus hormat di hadapan Tuhan dan sesama. Ido didok Apostel Petrus halak Kristen songon paisolat. Peziarah, perantau, pelancong. Di Portibion mardalan namar tujuan tu surgo. Ido nanaing buaton. Ido nanaing jaloon ngolu nama noktongi. Nangpe di tonga-tonga ni Portibion dope kita mangyahi ari sogut surgoi. Ikut takas do di kita ya debata ima debata panguhum. Na manguhumi Portibion na somarnida rupa marguru tu pambahenan na. Bagaimana bisa orang bangkit dari kematian? Apakah dia mati tenggelam di laut, di sungai, di bawah arus tsunami atau banjir bandang? Atau apakah dia mati di udara saat pesawat meledak, atau dia mati di hutan satabi yalang babiat akka binatang buas. Manang namate ibana tartutung mana nasongon dia pei di jal-jali jolma mutilasi. Sogut dungro ari ni Tuhani. Paluon nama aha sarune. Ya. Maka ketika malaikat membunyikan sangkakala, semua orang mati dalam keadaan bagaimanapun dia akan bangkit
dan akan dihakimi sesuai dengan perbuatannya, sesuai dengan imannya. Masih banyak orang ragu bagaimana itu mungkin dapat dibangkitkan. Molo adong sahala dosen dohot mahasiswana ya. Didok dosenna tu mahasiswana tarsongon dia ma akka bosi-bosi biji-biji besi ini yang di tengah jalan dapat dikumpulkan dengan cepat ini. Adong nama dokon ya dipungut saja Pak satu-satu. Adong nama dokon boi doi pakai alat inna aledang diboto tarsongon dia ma alati. Ido nedok ni Isaac Newton lalu dia mengambil magnet ya. Dan kemudian menyisir jalan dengan magnet ini, maka semua besi-besi itu akan cepat menempel dengan magnet itu. Begitulah ilustrasi sebagai sangkakala. Ketika sangkakala itu dibunyikan, maka orang-orang akan dibangkitkan dan akan disidang. Lalu dengan agama-agama lain mengatakan bahwa akan ada malaikat A yang melihat ke kubur. Kalau dia tidak ada di kubur itu, maka dia akan selamat. Apakah Allah dapat dibohongi? Apakah Allah dapat ditipu? Ima pamikrioni jolma. Tang diboto tarsongon dia do wasoni debata. Laho pahehehon asa uhumonna jolmain. Ima di ayat 10 pitui. Kuriani tuhata topik ta didok mangulahi tubuh di bagasan hata ni debata. Suku-sukun di hita. Buasa pola didok apostel Petrus. Ya hita akan naporsia di Kristusi na mangulahi tubuh do hita di bagasan hata ni debata. Dada sian boni na olo base-basean. Atau dalam bahasa Indonesia dikatakan benih yang fana. Tetapi kita berasal dari benih yang abadi, yang kekal. Bukan benih yang fana. Di ayat 20. Alanido, rikot boto otak. Nah argado kita ditobus yang mudar ni Kristusi. Uriani itu hata naing taatusi. Ahado lapatan ni hata na arga. Hidupmu berharga. Heado hita mamereng manang parsidohot di acara pelelangan barang. Nina rohaku boy dolongang rohat tamarnida halak na manuhor akka barang lelangan. Harganya gila-gilaan nina istilahnya kanaposo. Gile loh beli harga beli barang gituan kok mahal nina. Harga biasa nih kursi goyang. Ulan $3,000 boy laku gabe $453,000. Mobil biasa seharga $10,000 laku dilelang gabe $70,500. Galas biasa hargana $500 HP boy laku $30,000. Sada kalung argana $700 laku $211,500. Jalaboy doi sudah mengalami peningkatan 302.000% sian harga normal. Sudah bayar sedemikian mahal, mereka masih mengucapkan beribu-ribu terima kasih. Gila enggak? Alai sudah istilahnya kanaposo kegilaan on dimaklumi alaniaha. Ala barang-barang na dilelangi ima milik sahala namar guar Jacqueline Kennedy Onassis.
Luar biasa. Itulah yang membuat barang-barang tersebut laku mahal. Tentu saja karena barang itu sendiri, bukan karena barang itu sendiri, tetapi karena siapa pemiliknya. Bagaimana dengan hidup kita? Pada saat sekarang ini sama seperti barang-barang lelangan tersebut. Apakah hidup kita sungguh-sungguh berharga? Apakah yang membuat kita berharga karena kita cantik, karena kita pintar, karena kita bertalenta? Lebih dari 5.000-an website di internet yang menawarkan banyak jasa. Bagaimana seseorang harga nilai dirinya lebih mahal, lebih wah. Ada yang membuat tato di bagian tertentu lebih mahal harga dirinya. Dia pikir seperti itu. Ada yang menawarkan berbagai bentuk rambut. Ada yang menawarkan mulai dari harga mobil yang klasik sampai yang tren sekarang ini seperti mobil listrik kali ya. Ada yang menawarkan fashion berbagai-bagai model. Dia kaina nagudangan menawarkan bohama asa bohion glowing kinclong. Katanya semakin putih semakin berharga, semakin wah. Apakah yang membuat kita lebih berharga? Karena jabatan kita, karena harta kita, karena apa yang kita miliki. Apakah yang membuat kita berharga itu menjadikan kita orang yang sombong? Gabe gijang rohata ala adong dihita saluhutna. Buhado hita makilala merasakan bahwa berharganya kita bukan karena diri kita sendiri. Alanya hado. Ala adong do pemilik agung yang memiliki kita, yang membuat kita berharga. Seperti barang-barang lelangan tadi. Yang sebenarnya tidak berharga tetapi karena siapa pemiliknya jadi mahal, jadi berharga. Didok Apostel Paulus bahwa kita dibeli dan harganya telah lunas. Didok Apostel Petrus dada ni sere manang perak kita dituh ala adong mudar nih Kristus na argai na somarlidangi. Kuriani tu hata adong do hasitongan nabui putih hotas yang ilustrasi nakilani. Na parjolo unang gicang rohata. Ubahin arga hita di adopan di debata alani Kristus sido. Dada alani hadiriota. Napa dua ahon boy hita merasa depresi, ala merasa dang mararga. Kita harus membuang jauh pikiran seperti itu. Didok parpesalmen nakin di epistel taim. Argado di rohani jauh bahamamate ni akana ni asianna. Amin. Berharga bagi Allah kematian orang yang dikasihinya. Jala si Joppe di dok ibana do. Kalau manusia mati dapatkah ia hidup lagi? Maka aku akan menaruh harap selama hari-hari pergumulanku sampai tiba giliranku. Ayub 14 ayat 14. Renungan hari Sabtu kemarin, renungan harian kita dari Almanak. Kuriani itu hata godang dope di Portibion Jolma dang Porsea di haheheon napinatu panidebata. Tak ingot kita ini masih minggu Paskah. Mabiar dope Jolma tarsongon dia masogot ari haheheon sian namate.
Hok dope dagingon. Manang nasongon dia. Unang manian malake dagingon. Unang manian busuk pamatak taon. Seido dipikiri jolma. Mabiar dang dipahehe. Jala ugamo na asing pe. Didok nasi dang adong haheheon. Apenakin si Job dihirim ibana. Adong haheheon. Didok parpesalmen si David argado hamamate ni sahala naniasian ni debata. Ada kebangkitan, ada haheheo. Perkembangan teknologi nuaing boido diklaim jolma diatur. Songon dia ma parmate ni jolma. Jala songon dia ma nihirim sogot mula mangolu muse. Adong dua perusahaan Amerika na menawarkan proses kryonik. Ima teknik pembekuan mayat. Asa unang sega sel-sel pamatang ni jolmai. Jadi molonunga mate jolmai dibekukan. Asa sogot dihirim adong boy dipabakit muse songon pamatang nai tanpa mengalami pembusukan. Isema penemu programon proses cryonic ini ima Robert Ettinger. Mate ibana di tahun 2010 sada di usia 52 tahun. Ibana mahala 100 onom na dibekukan pai maari haheheon. Jala di Amerika nunga adong marsa ribuan halak na mendaftar. Asa molo mate ibana dibekukan. Ya. Jadi pada saat dia dibekukan adong mapak kirimonna sogo dipahehe songoni mamuse pamatangna tanpa ada pembusukan. Tabotodo sadia arga ni ia manginang lebih kurang 2M, 2 miliar. Itulah program pembekuan tubuh atau mayat. Jala taboto do isedo tahe guarni sahala juri American Idol Simon Cowell ya. Marumur 50-an dope ibana. Dia juga ikut mendaftarkan diri untuk program itu. Luar biasa. Daku boto adong do naneng dohot sian tonga-tonga ta program srayoniki pembekuan mayat. Asugarina adong hepeng ta kemungkinan se adong do na parsidohot ate. Alai huta gamdang adong hita na olo doho na songoni. Ala ido bukti na soporsea di dia. Haheheon. Orang-orang seperti itulah tidak percaya akan kebangkitan kuasa Tuhan. Kita bukan menghakimi. Kita bukan menghakimi. Didok Apostel Petrus nang si Paulus pe. Harga kita sudah dibayar lunas bukan dengan emas dan perak. Bukan dengan barang yang fana. Tetapi dengan darah Kristus. Yang mahal itu kita dibangkitkan kembali. Di ayat 21 dikatakan. Oleh dialah kamu percaya kepada Allah yang telah membangkitkan dia dari antara orang mati. Yang telah memuliakannya sehingga imanmu dan pengharapanmu tertuju kepada Allah. Amin. Molo hujaha di ayat 20 sada bahasa Batak. Marhite-hite ibana do dihaporsiai hamu debata. Napa hehehon ibana sian akanong mate. Jala na mangalehon hasangapon tu ibana. Asa tu debata haporsiaon nang pakirimon munai. Itu
itulah iman kita, itulah pengharapan kita. Suatu hari Tuhan membangkitkan kita dengan kuasanya. Jangan takut kita mati. Uriani tuhata nahina holongan di bagasan Kristus. Alanido ya ditiki ari Paskah hudok. Akronim Paskah itu apa? Pasti aku selamat karena Allahku hidup. Paskah pasti aku selamat karena Allahku hidup. Maka percayalah akan ada kebangkitan. Alanya ala nunga ditobus hita argado hita di debata. Dos doi ya manginang songon anak kota. Manang na songon dia pe anak kotai argado di hita bukan. Ya manang na jukat pe, manang na burju pe, manang na songon dia pe pamatang na hurang lobina. Kita mencintai dia karena dia milik kita kan. Begitulah juga Allah. Itulah iman Ayub. Tuhan rindu kepada ciptaannya. Maka ciptaannya yang lemah itu, yang mati itu akan dibangkitkan. Amin. Itu dia. Maka kita sebagai perantau, peziarah, pelancong di dunia ini yang keluar dari rumah kita. Paroikos, rumah, kita keluar berjalan menuju kemana? Menuju sorga abadi. Amin. Itulah kita. Waduh kita nguaing. Dosdo songon edeta nomor 470 sadanak kini ayat 2. Budo hita mangedehon rap amanginang tabuka majolo buku edeta nakinani. 470 sada ayat 2 asa rak majo hita mangedehon. 471 ayat 2 dibantu oleh song leader. Maaf saya tiba-tiba mengingat lagu ini, sangat terkesan dengan lagu ini. Kita nyanyikan dulu satu ayat. Ayat 2. Nyanyikan dengan imanmu. Kita nyanyikan dengan iman. Ido argana amanginang nunga ditobus tuhata Jesusi hita ubain arga hita di adopan ni debata. Napatuluhon ditrupuk jamitata didok apostel Petrus. Ngolu ni halak Kristen na digohi Kristus ima ngolu na marsaor di bagasan holong naso marlaok didongan. Kasih persaudaraan. Alanido disima hita. Boha hatarida atta di tonga-tongani ngulut tahun. Hidup kita harus mengasihi
bagaimana Tuhan mengasihi kita. Kita tidak secara dalam lagi membahas apa itu kasih. Sudah itu kita nau mapotoi. Bohado praksisna ido nuaing nanaing diigil siak kita di tonga-tonga ningoluon. Molotung pe taboto di tonga-tonga ningoluon se adong dope jolma na saling mabun, ya, saling membinasakan. Alai halak namian di bagasan Kristus ikodo namasi haholongan. Filsuf Thomas Hobbes, filsuf Inggris di abad 17 ido didok ibana. Memang natur ni jolmai adalah serigala bagi sesamanya. Homo homini lupus. Manusia adalah serigala bagi sesamanya. Itu bukanlah kehendak Allah. Tetapi Allah menghendaki bagaimana kita tidak membenci, tidak mencelakakannya. Tapi bagaimana kita mau menolongnya, bagaimana kita mau mengasihinya, mengampuninya. Ido asagabe homo homini socius, makhluk yang bersosial, makhluk yang mengasihi. Sahala tokoh Pierre Teilhard de Chardin di dok ibana, hanya cinta kasihlah yang bisa mempersatukan manusia dan yang menyempurnakan mereka. Songoninang di tonga-tonga ni keluarga. Mulununga masih holongan amatai do inatai, dang adong pe dipikiri sirang. Mulununga adong tapikiri holong ni roha na maramarangi, iko do masih sesean. Jangan saling menjauh. Kita harus menyapa mereka, terserah kita mau WA dia tidak balas, mau dia tidak baca. Kita tidak anggap dia sebagai musuh, tapi sebagai saudara. Apalagi itu saudara sedarah kan. Bohado kita masih jaloan, bohado kita masih pakokopon satu dengan yang lain. Lalu bagaimana dengan musuh kita? Masihkah kita tidak mau berdamai dengan orang lain? Adong do siang tonga-tongata na soolo majalo kehadiran ni hala di grup. Manang di WA, manang di parsahu tahun, manang di arisan. Mulu adong do ibana di si dang olo roawin nah kan. Itu karena apa? Karena sudah kebencian. Tak mau mengampuni, tak ada kasih. Mulu di huriata adong dua hala na soolo mardame. Buhado tutu. Mardalan do RPP di si. Ya songoni di sada huria hubolus. Parhalado doho parhalado. Sada goarnya amat tahun basongoni ma luar biasa na do amat taan dak pola si do goarate. Di padomu goarnya halakon bai ma songoni ma tabona na marsaori. Molodang olo hamu mardame hona RPP nama hamu na dua niku. Bamabiar olo inang mardame petaho hami. Bai dong. Apalagi molo nunga neng isak kapi neng masih jotos-jotosan di halaman ni gereja kan. Barang binoto be. Ya. Jadi luar biasa ya. Luar biasa. Bagaimana kita mau mengasihi? Padahal cinta kasih itulah sebagai perekat. Nina Apostel Paulus di Galatia 3:10. Kasihlah yang mempersatukan, mempererat satu dengan yang lain. Pemulo dang adong be masih haholong kita undang adong be pajupak kita disonkan. Baik. Ale mo liate ma dituhatai na olo do pehita mardame kan itu. Itu dia. Bagaimana kita kasih pileo
ya, yang didasari dengan kasih agape. Itu dia kasih persaudaraan. Disimahamu mangulahi tubuh dada sian boni na olo base-basean. Sian nama noktong do binahen ni hata nama ngolu jala namiani nasian debata. Disitulah kita kembali dilahirkan melalui firman Tuhan yang mau diperbaharui. Kuriani itu hata di perkembangan iptek nuengon alani godang ni aka pemuja-pemuja materi manang materialisme ini nak, ya, pemuja-pemuja pemilik mammon, ya, ido debata dang bui sahala dua debata, sada debata, sada mammon, pilih salah satu. Itulah orang-orang materialisme pada saat ini, bahwa harta segala-galanya dan adong betari da debata disi, bahkan mengasihi orang pun takkan bisa diam. Itulah kecintaan orang. Dang dope gudang ni akatod di nama riak di partikiat tanuaing, todi konsumtif, ya, konsumerisme, kegilaan untuk membeli hal-hal yang luar biasa, marutang petahoin. Ini sikap-sikap yang harus kita singkirkan. Bagaimana kita untuk bersyukur dengan berkat-berkat yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Betapa banyak orang hidup dalam hedonisme, kesenangan-kesenangan tanpa memikirkan kesusahan orang lain. Hanya nafsu badani, penyalahgunaan, banyak hal. Ya, menghalalkan berbagai cara bagaimana saya meraih ini supaya saya lebih berharga. Apa ahado ujungnya dang adong disiha hormatan haleaon nama garyada. Itulah sebabnya Petrus mengungkapkan hidup kita harus hormat. Apa adanya dalam hidup kita ini, Tuhan sudah menerima kita apa adanya. Bukan ada apanya, ya kan? Ido ubahen olo mate ibana umokop hita pardosa. Priani itu hata disidungo hita mengungkapkan kasih kita. Ahado naparjolo naung tapasahat di tonga-tongani keluarga ta. Apakah kita sudah memberikan pertolongan kepada orang? Saya yakinlah. Pertama, di tengah-tengah keluarga kita sudah menolong keluarga kita, ya. Menolong suami kita, menolong anak-anak kita, menolong orang lain. Mungkin waktu masuk ke gereja ini, ya, kita sudah menolong orang lain. Kita yang tahu apa itu pertolongan kita kepada orang lain. Maka marilah kita menjadi berkat bagi orang lain di dalam kehidupan kita. Asa harga kita mangauhon sudi akadenggan basa ni dibata marhite hamamate ni Kristusi. Amin martanyang maitan. Ali Tuhan Jehovah debata amanami marhite Kristus Tuhan nami. Molia tema hatam Tuhan mangalihun gugu dohot pangatusion di hami. Na argado hami di hadapanmu. Jalanunga ditobus ho hami. Marhite mudarmu nabadiai ale Yesus Tuhan nami. Nunga di paradeho haheheon di hami. Akana porsea diho majalo tupal hangoluani. Ima surgo sabulon ni toddi nami. Nang peditonga ni portibion hami songon halak pai solat. Asa hormat marparangi nabadia hami Tuhan. Ala nunga ditobus ho hami arga di hadapanmu. Jala arga hami Tuhan nang di tonga-tonga ningolu namion. Saleleng mangolu dope hami. Asa bui hami namasi haholongan. Laho pabaur holong niroham naung hujalo. Jala bui hupasat hami di tonga-tonga ningolu nami. Marhite hata nang pambahenan.
Mulia tema Tuhan disudia kadenggan di basam naung manobus akka dosa nami nagudangi. Ditangyang pangudianon naing hupasahat hami akka sude si pangidoan nang pakirimon ruas ni kuriam. Akka yanakonmu nanaing majalo pasu-pasu pardongan saripion. Pasangan Immanuel siahaan doho Deborah Elizabeth boru tinambunan di hari Sabtu tanggal 6 Mei di HKBP Cipayung. Pasu-pasu masuk di persiapan nasida Tuhan asamar sangap guarmu. Hodo na pasadahon nasida gabe ripe na badia di tonga-tongani Portibion. Gabe tiruan nasida sogot di tonga-tongani huriam di keluarga nang di masyarakat pe. Songoni ruas nataba keluarga Chandra Leonardo Selitonga doho inanami Sri Luciana Bursi Marmata doho iana konasida. Pasu-pasu ma keluargaon asa gabe keluarga naburju. Keluarga tau na pasanga poko Tuhan keluarga Nabi Armidaho. Songoni nang peneguhan sidi intensif di hari Minggu tanggal 30 neneng roon. Pasu-pasu ma nasida na dua asa bui nasida makatida koko Tuhan si palua di ngoluna di tonga-tonga ni pergumulan di ngoluna sida manang nasongon dia pe Tuhan sai homa napahoton nasida asa manang dia pe akka rencana-rencana nasida tujoloon homa Tuhan na pasauton di bagasan lo moni roham upasat hami sude akka program-program ni huriam pasu-pasu ma asa mardalan do denggam. Tarlumobi ma aka ruas ni huriam na di bagasan na kaparsahiton. Kenneth Z. Lumban Gaul di Rumah Sakit Kuala Lumpur. Evander Sigalingging di RSUD Bogor. Nyonya Sitorus Boru Saragi di Jabu. Bapak BL Siagian Boru Panjaitan di RSUD Bogor. Pasu-pasu ma nasida Tuhan. Oma nama dauni nasida lehon mahamalumon asa marup olup nasida pasanga poko boy nasida melanjutkan akat tugas-tugas doho tanggung jawab nasida. Songoninang ruas ni huriam natoktong dope di pagasan habok ni roha simatua ni inanami nyonya hutapea boru sinuraya di Jakarta homa namangapuli doho namang gogo di sude akka pinopar nasida Tuhan asa toktong nasida mardalan di dalanmu posdorohanami hodo nama masu-masu nasida songoni nang akka keluarga nahirim rohana nasida asa palumehonomu anak di nasida tibu manian Tuhan dilil adorna akka inanami asa bui nasida gabi orang tua jala dileho kopos ni roha kepercayaan doho tanggung jawab boy nasida Tuhan mendidik akayanakon di tiki-tiki neneng roon pos dorohanami homa Tuhan napasauton lomo ni roham di nasida songoninang akayanakon nami nasodapotan sirokap nitol dipe say homa napajupakon nasida disada haporsyaon asaboy nasida membangun pardongan saripion nasidai nang di akan berulang tahun di hari hatu tubuna nang berulang tahun di parsaripeon pasu-pasu manasida Tuhan asa toktong nasida tok madok moliate di sudi akadenggan di basam udang nari dope akayanakon nami na menyelesaikan aka parsikolaanna di semesteron oma napasauton aka cita-cita nasida saluhuna asa marup olo marlas niroha hami sudi akan natoras jalaboy nasida Tuhan laho berbakti di adupanmu di huriam nang di negara nami ontar lumobi di keluarga asimaroham saluhuna aka pangiduan nami homa Tuhan na menyempurnakan pasik kok may saluhuna di bagasan asni roham muliate manunga di tobuso hami marhite mudar muna badiai ali Yesus Tuhan nami atong jalo matang yang namion di bagasan guar muna badiai hami martangyang amin. Mare de mahita muselausta pasahat ma peliata.
Jesus tatangnya koma peliata. Ali debata amanamina di panua gicang, hodo harorwan saluhut silehun lehun adinggan, doh nasa uli basa nama uliutus. Hupasahat hami masian nanilhom itu hami pelian nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jaramoti, asau parsa kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni kuriam, doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di panua kicang, sahi pinurpadi ama kuarmu, se Roma harajaonmu, se saut malomo ni roham, di banua tongaon songon na di panua kicang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami togihon tu pangujunan, palu ama hami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasar honma damena tu todim.